بهتر ji mehekeya ku rahênan nekirine. Ala û barîn du keçin tîma Amûdê ya futbolê ne. Ji ber qedexeya hatin û çûnê di hewşa malê de rahênanên sivik li gor cih dikin. Jiyan jî ku golara tîmê ye, tevlî rahênanê dibe. Kar û rahênaneke pir zêde ji wan tê xwestin. Di dehê meha duwazdan de wê beşdarî di qehremaniya Rojavayê Asya de bikin. أنا حاضرية ما هيج غرب آسيا بس بسبب فيروس كورونا فهي مهك مسكنين ومنصار حتى كنجي مسكنين مينن هي وقت ما ري حيشت مه بس دبي كيماني برينا تشار مها أم حاضرية خبكن أم ناخذ براستي مهرن سوري ممثلين أم نتيجة كي قلكي باش نينن يعني أكتر شيء متخازن تشكي لاقي نافي خو بكن الويدكي تîma Amûdê di qehremaniya Rojavayê Asya de wê li beramber welatên kendava Erebî, Urdun, Libnan û Filistîn bilîze. Rêveberê tîmê bangewaziya alîkariya dike da ku karibin bi encamekî baş derkevin. راستي يعني نادي عمودي امكانياته الماديه معدومه تشتني يعني بصورين فريقه ما درقه مش لو تدربه يعني حتى تمرينك مهبه ام لعيبات اخوة ام جبينن ومعدبين قامش تدربين امكانياتي الماديه قلك لازمه خلال قناته هو ام خوازن شي فعاليات اقتصاديه هبه اجتماعيه هبه الي كارب نادي عمودي كشكيمه بحاجه دعمين حيا ام كاربن تشكي بكن فريقي ام بوان بليزن عمري وان فني ويجمع لك تربن حياة ام كاربن مجاراه وان بكن لازم دعمك هبه حياة ششمها لازم تحضيرها مهبه وابقيش متعلقه بامكانياتي الماديه. تîma Amûdê ya jinan a futbolê ji sala 2018 dest bi lîstkê kiriye û sala 2020 bi 3 golan bi ser tîma Ceremana ya Şamê serkeft û bû qehremana Lîga Sûriyê û dilê piraniya xelkê Rojavayê Kurdistanê xweş kir. Rengîn şer û Rûda û Amûdê.